Salut tout le monde, c'est Inazuma Battle pour une nouvelle vidéo. Cette vidéo, c'est que je vais vous montrer la démonstration de Blizzard enflammé. Blizzard enflammé est une technique à faire à deux. De la flamme et du blizzard. Alors je la ferai avec Axel et Jucha. Elle est ici. Alors ici. Voilà, c'est celle-là. Elle est vraiment magnifique cette technique, je l'aime bien. Voilà. Je vais vous montrer tous mes techniques. Je les ai tous, bien sûr. Comme la dernière vidéo, j'ai tout. J'ai la main Omega. Regardez. Bon, n'est pas. Voilà. 46. Donc, ça, c'est les tirs. Voilà, j'ai un peu tout. Voilà, voilà. Bah, donc, c'est facile pour moi de gagner les matchs. Mais je joue normal. Vous avez vu, là, j'ai beaucoup de points. Voilà. Voilà, c'est tout pour cette vidéo. J'espère qu'elle vous a plu. N'hésitez pas à vous abonner, mais liker, commenter. Bon, je vous laisse. Tchuss.